Gaymei lou thuan, meic guayna ta thuan riulou e. Sei June tarik 27, 2021, Sunday lou thuan tuang online worship service sei zauclouna bammei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam meic mathiu ni khou naimei siu di o. Kumna tau ta kai nimei tuang duan hei taleina kha meic guayna khou salou ni e. Ding a bammeipu ai rui na zayloumei sw puni the. Pari pou gaychamv phungc guanglou nimei rui na aniu tuang church deacon swna bammei Ringsui Gonmei kamei rui na gaychamv hei phungc guanglou puni sei hei. Kaneimei khou rui na lu nuh gaymei lu swalou nimei rui na Pou Lungcrey Phoumei rui puanhmei alu kanei, Zianmuliu khatni Gayphung Thailiu Phoumei kanei rui na nuh gaymei lu siam hei phungc guanglou puni. Kathumhmei khou rui na nthanmei tuang Bible lakaeng pa kasuaklou nimei lu Mathiu Thailiu Gonmei kamei rui na palou puni. Tau thu mathangc mathangc ta kai khang sw di kho. Reymei khou nuh gaymei lu swalou nimei Zianmuliu khatni Gayphung Thailiu Phoumei kanei khou rui king changlou kho. Hei tang e tu thei Mathiu Thailiu khou rui na nthanmei tuang Bible bam hei palou dat kan di tho. Tau kanei khang meic guayna khang mathangc mathangc kaganv laalou khang tiilou the. There is a name I love to hear. I love to sing its worth. It sounds like music in my ear, the sweetest name on earth. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. It tells me of a Savior's love who died and set me free. It tells me of his precious blood, a sinner's perfect plea. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. Jesus first loved me. It tells of the one whose loving heart can feel my deepest woe, who in its sorrow bears a part that none can bear below. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. Jeremia 29 tuang 11. Ai rui nangniw khang swlou nimei sw kamut kameimei hamhna, tiilung gay chingkhiulou nimei nangniw tuang machun khang huduan tuang chamrang guay ai na rui hei tei thay e. Meic guayna khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Hei, meic gayna gayna bam khwan e twna lwm gay e. Kalam thu Ravguangc rui na ata ni sa e gayna nduanglouna, ringcna nangniw hu khou, ai rui na sakhi swna ding ngam khang Ravguangc rui ata tiringclou bam khang ta, mpeyna daihna thuanc kumei tuang the Ravguangc ta. Kumna sa e, Sunday timei gaymei lau thuan khou e, aniu tuang pastor rui ata ni lui makmei ata ni online service khou nang ni dinglou zauc pu o twna salou puna ai ni kakhan kanak the. Ai kumhmei kum khou e sw bam thay palak e da twna ni ninglou e. Kummei tiki Ravguangc na e, atang khoulou puni de twna ai ni lwmmei le kazauhna, pastor lat piuloumei ni sw twna ai hui kuding a, bam khang twna sa e ai dawloumei tuang the. Mpeyna thuanc ku the pastor ta ni. Kumna sa e, ai rui pary rou nimei rou thay makpui zaeng khou rui rou saeng bam khou ni nuh e, rou dui bam khou ni nuh e. Tiki thu meic gayna rui beer swlou nchamna kinglou pum khang ta ni thuanc ku reyna bammei tuang the. Heikumna, ganv kharam khou karamhmei zanc thu sa lak khe tiki, ganv kharam khou sa kanmei lan nai e. Uza pu rui guang lana pary rou the tu e. Pary rou lana luai kai tina, khatpui neilou hang guang a, uza le, pary ni gay, dui ni dui hak tw ra ma gay hak e sai tuang mo, na guang a sa tina uza pu rui, kumbo, na sa e tu e. Kumna, o, kum the, na sa tina, kamei rui na, kummei thei rou mak ge thei, gay ranv puni ta ni ni twna ni salou e twmei tu ni nai. Tiki thu arammei nunc king bammei guay thu kum bam pulak e twna ning e, kumna atuang pary saengmei bam puni, kuaklou nang kinglou pu tho twna sa rey ni tuang the. Mpeyna thuanc ku the. Nzianmei ai rui kazanc sa dat mak sini aniu tuang kandak rui salou kan the. Heikumna swnrey ganv nei rui lu gaymei charynmei lu kabak ahakmei tei salou kan the. Heilou khou rui ai rui nzianmei akai nac rui pualoumei hei tuang pary tei sa bammei thei, meic mikdui kaimei tuang azuh ni nai nuh e. Kumna kamei rui sa e atuang, ai pary rou nimei ta, nkhaloumei swna Bible bam pat china pat kailou kan the. Tei rui sini biuhmei sw nuhmei tuang nai the twna alung ni khou ninglou e. Tiki ai rui na dingthau lana sa e aniu le, mata khatni sini hei tuang illustrate swlou kho twna bammei tuang the. Gay the. Kumna ai rui pou kaluai kailou dat ni e, sa e tuang e. Ai rui rav khang chamdaloumei e. Ravguangc rui aniu khang gay ranvmei chamdalou bam e twmei tei aniu rui khat sini thaylou mak ge twmei tuang lam khou raclou ni the. Heikumhmei zaeng khou rui ai rui na sa e, rav nimei bammei Ravguangc tuang ram gay tei aniu khang, aniu rui thaylou tang mak ge, kamei rui swlou dat punimei twmei tuang lam khou rav ni the. Kumna Bible bam ta ai pou kaluailou dat ni e. Jeremiah 29:11 khou tei poulou dat ni e. Ai rui nangniw khang swlou nimei raeng, nangniw khang sw kamutmei hamhna lungc gay chingkhiumei tii guang nimei, nangniw rigun bammei guang nimei tei ai na rui thay e twna salou e. Ravguangc rui aniu khang thay e twmei ta tiilou the. Gay the, kumna aniu Jeremiah tw bammei tuang book gay meic gayna rui thay the. Jeremiah tuang book gay BC 600 luai kaina 500 kahouh ta nimei zaeng kai khou rui hy e twmei tei, kahouhmei tuang page khou tei kumna hy baek baeng hylou bam tei meic gayna rui thay e. Hei ganv khou e ai rui salou nimei e, guangc tuang kin, Israelmei khang guangc tuang ngamv tiiloumei kin e, Ravguangc rui nuh the, kamei pian mak khe twna, bat twna luailoumei tuang kin the. Heikumna hei tuang ngalanc gayna hei biak twn tei kasaek raclou dat ni e ai. Salou dat ni e, guangc e, thaurey khou thu mak ge Israel nunc e. Kummei ganv khou David rui na, kaniw rui na guangc nei the. Guangc neimei kiu, aniu guangc sw ni e, guangc nai ni e, aniu tuang kaining kagaymei nunc ni guangc nai bam e twna Ravguangc rui, ai nangniw guangc the, Nangniw alapiu rap the kiu ra di the. Ai ra talou puni nangniw khang ngam lang nai ramei sa e tiki, kaniw rui nai ra lang bam tipui zaeng khou rui guangc ta tiilou the. Kaniw khang tiirau rey riangmei guangc tei fail sw the. Tangkhay khou rui katuang guangc bam tei David khang tii dat kan the. David tei nthuihmei guangc twna Ravguangc rui chaklou e. Kummei tiki David tei gayna luailou the tiki, kanac Solomon rui na guangc tu dat the. Kanac Solomon tei ngandih piru khou ningting liangmei guangc the twna meic gayna rui chaklou bam e. Heikummei tiki kanac Solomon tei ni luai kasina luailou tina Ravguangc kalung pum nai the. Nang tuang kin khou ai swkailou lak khe tiki thu, nang tuang, nang nac tuang kin khou thu kamei rui na pialou mak tina kanac tuang kin khou rui Israel rui guangcdic kanei pat the twmei meic gayna thay the. Hei tang rui guangc e, mathang mathang pat the. Gaymei guangc ni nai tiki simei rui gay khit gay khit gay khit kai lana kaniw e si kai the. Kum timei thu Ravguangc rui pian mak hei, pian mak hei, pian mak hei hei kai lana, tau e Jeremia tuang book khou kaimei ganv khou last di the. Hei tuang last guangc kin the. Hei ganv khou e kaling sai tei thu, kaling sai tei thu guangc aniu rui thaymei Zedekia, guangc Zedekia hei guangc swnuhmei tuang khou ramei kapak khat sa the. Jehoiakin ta guangc swlou bam tuang de ki, Babylonmei guangc Nebuchadnezzar rui Jehoiakin ta nim ta kan tipui zaeng khou rui, kamei rui na nzianna lwmnuh the twna, Zedekia tei e, kapu lau tei e guangc tei swlou bam khwan e. Heikum bam khou e, Zedekia rui Ravguangc la ni piu mak, guangc la ni piu mak twna bammei tuang pary the. Heikumna hei tuang book khou rui aniu zauc e thei, number one khou latpiu makmei, kaneimei khou saram samei, kanei e combination charap twlou lana nation nei sw kasi kan tuang e twmei aniu thay e. Heikumna hei tuang pary khou e sam kailou khou, kumna tau e, Jeremia tei e Ravguangc rui sa the, nang guay puat kasiamh tho, guay puat kasiamh tho, kumlana guangc daeng thangc tei talana hei tei phungc guang alian nina the na kakhou instruct swlou the. Kamei rui guay puat tei kasiamh the, guay gi rui na kariang kasiamhlou lana phungc a, guangc Zedekia daeng khou tei guang a, kamei rui sa the, Ringhpouc aniu Ravguangc rui sa the, abangc Nebuchadnezzar tei aniu meic gayna tei kandihmei guay tei e kabaanc khou tiilou kan the. Kamei rui na lau suak kumna suak puni the. Heikumna kabangc khou tei gut bam la tho. Tabui zaeng khou rui aniu guangc thei bam nina cho? Tabui zaeng khou rui ravkai e swra kai bam nina cho twna Ravguangc rui maansei ta syang tini khou e option khat thu tii guang dat di e twmei khui rui lian e. Kumna sa the. Heikum bammei ganv khou e guangc daeng khou bammei muhzwng twna sa e, Hanania twmei pu khat nai bam khwan e. Hanania twmei pu e, kamei hei Gibeon kaidaimei e na sa e, muhzwng twna sa e. Kalat tat sina khou bam lapui zay na ning e. Kumna Hanania twmei pu e, Gibeon kaidai aniu rui kabangc thangc ta zauc kai han ni the. Gibeon kaidai kariu karamei na lungmei rammei e. Heikumhpui zaeng khou rui kaniw e, Gibeon kaidai khou bammei nunc pang e, Israelmei tuang origin ni nai, kiu ramh makmei ni nai e twmei aniu thay e. Kumna Gibeon kaidaimei pu e tw e. Kumna Hanania rui na sa the, kiu ramh mak ge, guang le. Tau thu Ravguangc rui na, Ringhpouc Ravguangc rui na, Nebuchadnezzar ta laganv the, katuang ngamv laganv the. Heikumna aniu khou rui kasut ta kanmei lanv pang tei tingkum kanei lungc khou phungc guang dat puni. Heikum lana guangc Jehoiakin ta ni kamei rui na lou guang dat puni de. Tingkum kanei lungc khou lou guang dat puni de twna sa the. Heikum lana Jeremia tuang guay puat ta zay thaulouna kamei rui siang pruat twlana heikumna sw puni ti ci twna lialou e tu e. Kum timei ganv khou Jeremia rui sa the, ai sarin e, nang rui sw bammei e. Heikiu pat makmei ni sw kandiu, kumna ni gaymei kani guang kandiu. Tiki thu gaymei tuang lat rui thu guang tangc pu khou na rui lwm khang e na kamei rui salou lana lat sa mak ta kan the twna Bible khou quote swlou the. Matana kamei guang bam dammei ganv khou Ravguangc rui kakhou tii guang the. Jeremia, nang tana Hanania khou kumna sa tho. Nang rui na saramhmei la, kathuanmei la sa bammei tei nang thei pun the sa o, ta twna. Kamei rui tat lana, khui aniu pou zauc khou, 28 tuang 15 khou. Khoutei ai rui muhzwng Hanania khou sa the. Hanania, king o, Ringhpouc rui nang ta ndiulou mak ge tiki nang tuang saramhmei lat tei meic nunc ta katiu, tiilwm bam e. Mi zaeng rui Ringhpouc kamei rui nang ta galou puni the tu e. Mi tingkum hei luai mak khou nang thei puni the. Kalam thu Ringhpouc latliamc khang nang rui meic nunc khou dinclou the. Kumna mi kum tuang chaneimei bu khou muhzwng Hanania thei the. Zauc tho aniu. Aniu kandih khou ni hei tuang pa bam nuh mak dei cho. Nang saramh ma sa bammei, kathuat pui la sa bammei, nang khang gaeng nang ka sa bam khou rui nang tuang nation ta sw kasi nuhmei tuang, ramh mak ge thei nang tuang zat ta sw kasi nuhmei tuang nai mak cho twna, meic lungning khou ninglou e. Gaanvsaekc rui MLA kuay aniu tuang contact khou sa the. Minister kuay ta lana kakhang gaeng khang sa the. Ravguangc rui salou mak sini, Ravguangc rui kumna salou e tu e, salou e na sa bammei ni nai mak mak nga naina bam the. Heikum guang pum ganv khou aniu Christianmei guay tei hei, Christianmei nunc thu kumna zinzin zauc kakhang khang a phutu ta bammei de, kamei ringring khang sw bammei de twna maansei guay rui ning a, tii malou kaina aniu tuang faith rui swmaan pulak dei cho. Thow kummei kum bammei nai the, sai rui thak o. Nang khou ni kum bam nuhmei tuang nai e twmei tuang the. Lat saramh samei, kathuat pui la salou khou rui maansei guayna ta sw kasimei. Kumna aniu rui guangc nunc tuang kaneimei, guangc nunc kin tuang kaneimei bu khou tei, nkhamhmei khou tei zauc e thei thay puni the. Kamei rui na, Zedekia rui na, guangc Nebukadnezar ruc khou rih thau tipui zaeng khou rui, Nebukadnezar rui kalung puam ma, kamei nunc ta ndiu kei the. Nebuzaradan rui duang lana katuang rimei phungc a kei the. Kai lana Jerusalem khou guang the, guang a dingbin the. Mi tuang tingkum tei, Zedekia rui guangc tumei chakiuna buruhmei kum khou guang a hei tei sw kanmei tuang the. Kumlana kamei tingkum ruhna khatna zaeng ruh nganvna ding kuay e tu e. Charynmei tuang ni the. Hei ta ding kuay pum mak ganv khou kalungc khou bam nunc ta tu khang zang khang mak khe. Kaniw khou rih pian rav pian na guang thau the. Pum suan kai the, rav pian pat the. Mpeyna maansei guay tei thei su thau the. Akhaeng le lak lang khe na kaniw rui raengh dukbak lana sipai nunc rui raengh dukbak lana raengh kanei alammei bia thaengc kai the tu e. Kaniw kalam akhat thu siamlou la pi zau e. Hei bia tuang kha rui pakduak khang pak kai the, guangc kai tuang pikuan za rui Jordan khou pak kai the. Pak kaimei ta tei, Nebukadnezar tuang sipai nunc rimei nunc rui how lana alay kai the. Alay kaina kaniw tei e, Jericho daeng khou kaina kaniw ta nim the. Khatni gaanvsaekc ta swluai the, katuang rimei rui kata pat lana pak ta ngam kan the. Heikumna ganv khou kata phungc guang the, nim a phungc guang a kata Ribla kaidai khou lou guang lana, kamik zauc bam khou kahak kanac gaanv guay ta swluai the tu e. Aniu zauc bam kahak khou meic nac nunc pang ta meic mei hu khou swluai kai kamei a di si kamei tuang cho. Paap tuang taanv phi the, latpiu makmei tuang taanv phi the. Kumna kata ta ni kamik thu kanei laganclou the. Lagancloumei na ramh mak nga, kangriang tawna zay ta kan thena Bible rui hi than thiak thiaklou the. Kumna kaniw guay mpeyna, kaniw khang ngam mak kai the, kaniw lungning ni swan kai the, ramh guayna swan kai the. Kumna kaniw khou ning bammei a, ravkai ta kamei rui na Jeremia rui, ravkai amei ntaw ngam puni the, guangc kai guay ni mei ntaw ngam puni the. Na Jeremia rui sa bam ti mo, ravkai ta thu sw kasi zanc ta ramh ge. Guang baihmei rui guang a ravkai ta lay sw le ni, kaniw tuang kachaek kaphuat kachaek lou ta sw le ni, ravkai ta ramh sw mak galou ra twna kaniw lungning khou dai daimei nai, ravkai khou rav bam dai, ramh sw ta ramh mak ge twmei lungning na. Aniu ni hei tuang lungning nai mak, naimei nunc na gay e. Ravkai ku dam khe twna aniu stau sa bam e, lockdown ganv khou. Heikumna ravkai khou rui sw ni de. Ravkai lungc khou rav bammei twmei tuang lungning khou, aniu lungning khou nai. O, ravkai khou kini guang kaduai bam kani gay de tiki thu, aniu lungning ra di the Ravguangc tuang kai tho. Kaniw rui kumna ning bam za makmei, sw bam za makmei tei guang a sw the. Ravkai guay ta duk bam ngam the. Solomon rui taloumei tuang tiang, ntiang khou naimei aniu rui hei tei sa bammei tei kaganv peyna tat puni the. Heikumna hei kaguay tei kaniw rui phungc ta tang the, lou ta ngam kan the. Ravkai ni thow mu sut, guang kai guay ni, meicdaihmei kai guay ni, mei rui thow kasi ngam. Israelmei khui trak mu sut, guang kin mu sut lou kanmei tuang the. Saramei akhatni latpiu makmei tuang thay tei kumna kailou kanmei tuang the. Heikum guang pwkhou Ravguangc e aniu khang nzian dat di e kum sila ni. Nzian datna kaniw tei tingkum 700 latpiu makmei tuang, kaniw tuang Sabbath tuang khou piu makmei tuang, 700 tei tingkum 700 kaniw e Babylonmei kandih khou lungc puni the twmei nai the. Heikum tina, Jeremia khou sa guang dat e, nangniw khui ta taanna lungcna ruaina bam tho. Akhatni nangniw na nowkaw tho, nangniw nac nunc ta ni nowkaw tho, kumna taanc tu rui twna lungc gay khang sw tho. Nangniw tuang kaipouc na ni tii lungc gaylou tho. Kumpui thei nangniw ta dat pwkhou kachaeng gaymei Ravguangc rui lialou dat puni the twna sa e. Hei tei ni kaniw khang how mak khe ta tho. Kaniw lungning peyna suan kai the, kaniw e nsa di the aniu ma tu kai the. Kum bammei ganv khou lat rui tii guang datmei tuang khe, tau aniu rui na theme khou pou kanmei tuang Bible verse tei, ai rui nangniw khang swlou nimei raeng, nangniw khang sw kamutmei hamhna lungc gay zingkhiumei tii guang nimei nangniw rigun bammei guay guang nimei tei ai na rui thay e, twna sa e. Ai rui paumei e aniu tuang Bible latest ni khwang the, version kathumh bam khou the, katuang katuang patina hou baihmei na khwang e tiki hei hui rui ai rav bam tuang the. Heikumna hei hui tei Ravguangc rui salou dat e. Kumna kaniw khou salou dat e. Tau e aniu ni zazau khou pandemic tuang e 2019 kum rui thau lana tau 2021 nai gay ni kumlou laki kai the ni khou e. Si kai the. Gaymei la sam khe na Imphal khou tau e fungus nganvna pat the. Naeng katumhmei tuang nganvna guang the. Kummei ganv khou school ku bammei sei kum luai rap tu the, ai kumna ta rap tu nuhmei the ta ning bam guay tei kaniw tuang hope maekmei kummei nai bam nuh e. School ku dang mak khe ke, ai hei sei mian thu hei luailou e thu ai kum ni bam the ke, nsa di ta kai mo tw bammei nai nuh e. Tuang ravpiang khou rui kapui kapu thei kan tina, as dalou nunc kha na bam cham bam di nui. Tabui kumhmei tuang chu ni. Akai mun sa di the ni. Apui apu ta su zauc ta ram phop phoplou kan the nui. Ani how dam mak khe nui. Twna lungning nungai makmei, akai thu lung ni ta ram the. Nsa di the, hope mak khe. Twna ning bammei azuh nai bam khou ni nuh e. Ravguangc tuang plan, Ravguangc rui hei sung gay ranmei tiilou nimei ta aniu thay mak ge. Nang thay tang mak ge tw ne Ravguangc rui saloumei. Hei zaeng khou rui aniu hei ta tei machutna bam khou, ryanramei azuh tei galou khou, nang tuang schooling khang tei nang ning bammei tei, nang tuang career khang, akhatni akai kakhun khou nganvna pat the. Alau guay yan sa bam bam gay de hei. Zau ngam mak khe. Thukmei swna Tamenglong khou thu paluplou bam ni mak khe. Kummei ganv khou e, ama ngam chang pun the na ni ning bammei tuang the. Tiki Ravguangc rui ningmei tabui nai cho twmei ta aniu zauc ni khwan e twna sei tuang pary khou rui katiuloumei tuang the. Gay the, ravkei ravkungna meic gayna rui na, kingchuina kinglou bam khang ta daina tuang ku the. Akhaeng ang kinga bammei guayna ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam daimei tiiloumei sw diu. Amen.